Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Se tauri tu ga vakavesu ena taba ni ovisa na lewe ni vanua ka kilakasamataki ni vakavuna na nona mai leqa o Losana McGowan ena macawa sa oti. Ena dua na itukutuku ka solia na taba ni ovisa ena mataka nikua, e tukuna ni se waraki tiko na macala ni veisele vakavuniwai ni bera ni qai tomani tale na veivaqaqai. Ia era sa vakaraitaka na nodra lolosi na isoqosoqo ni dauvola itukutuku na Fiji Media Association ni sa mai yali o Losana McGowan e dua na nodra itokani. E a mate vakacalaka o Losana ni oti e dua na veiba katakata kei na kena isa ena qai laubili ka qai tavulaka na uluna ena buturara simede ni nodra itikotiko mai Toorak e Suva. E kaya o Ricardo Morris ni rarawataka na itokani vakacakacaka na leqa vakacalaka oqo ka vakaraitaka tu na revurevu ni veimaliwai ena noda vanua ka sa yaco kina na ivalavala kaukauwa vaka oqo. E tiko beka na dodonu vua e dua me wilika na message ena nomu talevoni veikauyaki kevaka o sega ni vakadonuya? Na taro oya eda taroga vua e dua na loya me vaka ni a vaka mai koya o goneyalewa ena nona wilika na nona qasenivuli na message ena nona talevoni. Na kena sa vakayagataki vakalevu tiko ena gauna oqo na talevoni veikauyaki, e dodonu meda taroga kina na taro taumada kevaka e dodonu na nona wilika o qasenivuli na message ena talevoni ni goneyalewa ka sa mai leqa. Vakaraitaka o Richard Naidu na loya ni virikotori na wase 24 ena tabana 1 kei na 2 ni yavu ni vakavulewa ni matanitu ni dodonu ni na tamata yadua ena okati kece kina na veika e vauca na nona bula kei na veika e taukena ka wili kina na nona veitalanoa. Vakaraitaka o Mahendra Reddy na minisita ni vuli ni sega ni vakatarai na talevoni veikauyaki ena veikoronivuli ena noda vanua. Ia ena kisi me baleti Navanita Devi e duidui baleta ni siga ni qito na siga e kauta yani kina na nona talevoni me vaka ni sa vakadonuya oti na nona itubutubu. Vakaraitaka tale ga o Richard Naidu na loya ni kevaka e wilika dina na qasenivuli na message mai na talevoni nei Devi, ia sa rauta me vakayacora o koya na veika oya. Mai tavoca nikua na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama na kena soli na medra sucu soli wale na gonevuli mai Dama District School mai Bua. Tukuna o Bainimarama ni oqo e dua na vakasama ka sa tuvana oti tu na matanitu me baleta na kena tarai cake na nodra vuli kei na nodra bula na luveda. Na gauna oqo sa sivia ni 20,000 na gonevuli kalasi 1 era sa ciqoma rawa na veivuke oqo. Veivakasalataki tale ga o Bainimarama vei keda kece na lewe ni vanua ena kena kua ni vakatanitaki na kena dau soli wale na sucu ka dodonu me yaga ga vei ira na gonevuli. Ki na qito, era osota yani na rara ni waqavuka levu mai Nadi na lewe ni vanua ena mataka nikua ena nodra laki tavaki na noda toa ni vala ka ratou lesu mai ena sotasota ni qito e rua ni Hong Kong kei na Tokyo Sevens. Eratou a ciqoma na lewe ni timi e dua na jeki ni 20,000 na dola ena vuku ni nodratou qaqa ena Hong Kong Sevens, ka dua tale na jeke ni 10,000 ena vuku ni nodratou yacova na ikatolu ni tutu ena Tokyo Sevens. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ia vinaka vakalevu na dau vakatiko mai ni mosi ni gauna ena Bula FM naba 1 ena sere, na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo beka na 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Dua ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena lali ni yakavi. Bula FM, naba 1 ena sere.